Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, ürmetli dindaşlarım. Allah razı olsun. Bugün vaazımızda inşallah er daim bilgenimiz ve hatırlağanımız bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz inşallah. Bir insan, bir insan hayatta olğanında Nasıl bir sayğı ve ürmetke lâyıq? Bir Allah'ın yarattığı, Allah'ın bir mahlüqı olaraq nasıl bir sayğığa ve ürmetke lâyıq olsa, insan bu hayattan, bu faniy dünyadan ebediy dünyağa avuşqanınen de o sayğı, ürmetniñ de közetilmesi kerektir. Bilesiñiz, İslâm tarihinde, işte, insan bu dünyanı terk etkenden soñ, bizler onıñ bir başqa bir yolculıqqa ozğaramız. Qabır hayatına, berzah alemine bizler onı yollaymız. İşte, epimizniñ aslında varacağımız yer orası. O yeri, çünki Allahu Teala buyura, Er bir nefis, er bir can ölümni tadacaqtır. Ölüm ne olğanını bilecektir. Bir ölüm şerbetini içecektir, desek yañlış olmaz. Yani bizler epimiz o bir dünyanıñ adamları sayılırmız aynı zamanda. Şimdi qabir Öyle bir yer ki, bizde, halqımızda onıñ adı mezarlıq dep aytılğan. Mezarlıq. Mezar. Aslında, daa evelki vaazlarda bunlar aytıp keçilgen edi, amma hatırlatmaq adına faydalı olacağını dep tüşündim. Mezar sözü ziyaret sözünden kele. Ziyaret etmek. Bizim, aslında, sıq-sıq ziyaret etmemiz kerek olğan bir mekândır, bir yerdir mezarlıq. Bilesiñiz, İslâm tarihinde Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm daa yañı İslâm dinini ketirgende, işte İslâm şeriatını ketirgende, musulmanlarğa qabir ziyaretini yasaqlağan edi. Çünki insanlar imanları daa zayıf edi, varırlar da o qabirlerge tabınırlar, o qabirde yatqan adamlardan bir ümüt beklerler, yani bir dua etip ondan bir şey beklerler dep, bilesiñiz, Allahtan ğayrı biz kimseden Bir şey beklemeymiz. Bizim problemalarımıznı da vergen Allah, bizim o problemalarımıznı da, sıqıntılarımıznı da çözgen Allahtır. Bizler bir qabirniñ başına barıp, birevden bir şey soramaymız. Bizler varğanımızda, o mevta içün, o yerde yatqan bir mevta içün dua etemiz. Onıñ mağfiret, onıñ mağfireti içün, onıñ bağışlanması içün bizler duada bulunamız Allahqa. Bunı bizge Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm ögretkendir. Mevtanı, dey Peyğamberimiz, defn etkenden soñ birden tarqalmañız, dey, qabristandan. Mevtanı kömdiñiz, defn ettiñiz, birden aylanıp qaytmañız, dey Peyğamber. O yerde bir deveni soyıp parçalanğan qadar onda bulunıñız, onda oluñız ve o musulman qardaşıñız içün o yerde dua etiñiz, istiğfarda bulunıñız, dey. Yani mağfiret tileñiz Allahtan o din qardaşıñız içün. Çünki o, dey Peyğamber, o yerde şimdi sualge çekile. Melekler kele ya Münker ve Nekir. Sualge çekeler adamnı. Ruh qaytıp kele bedenge ve onda sual başlay. Ahiret hayatınıñ birinci basamağı, birinci ostanovkası işte berzah alemi, qabir alemi. Ahiret hayatına varmazdan endi birinci duraq o yerde. İşte, birden tarqalmañız, o yerde dua etiñiz. İşte, bizim adetlerimizde de biz bunı köremiz. Doğrumı? Birden taşlap qaçmaymız bizler. Onı bazı qardaşlarımız yapqan kibi. Ne etemiz? Dua etemiz o yerde. Ellerimizi köterip, amma Allahqa dua etemiz bizler. Başqa birisine degil. Yani biz bir qabir başına kelip bir bez parçası bağlap ondan bir şey istemeymiz. Hatta bu da bir menfiy şeyler doğura aslında. Halqnıñ içinde böyle şeyler de, böyle inanışlar bar. Bular da ne qadar yañlış olğanını işte aytmaq kerek. Yani bizler Allahqa dua etemiz, o musulman qardaşımız içün duada bulunamız, istiğfarda bulunamız ve Peyğamberimizniñ sünnetine işte aynı zamanda uyğan olamız. Mezar ziyaretini Peyğamberimiz yasaqladı birinci vaqıtlarda, çünki insanlar varırlar da aslından tış olğan bir maqsat Kütip, başqa bir şeyge oğrarlar da, yañlış yolğa kirerler de, o mezarda yatqan adamdan bir şey beklerler de, yasaqladı. Amma soñundan dedi ki, ziyaret etiñiz, qabirlerni ziyaret etiñiz, sizge yasaqlağan edim, dey Peyğamberimiz. Artıq onı ziyaret etiñiz, dep buyura, zurul qubur dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Çünki, dey Peyğamberimiz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qabir ziyareti çünki qabirler qalbni incertir dey. Bu qabir ziyareti insannıñ yüregini incertir. İnsan anda barır, dünyanıñ qaç bucaq olğanını azçıq tüşünir, Bu dünya fani olğanını hatırlatır, hatırlar özü ve közyaşını töker. Közyaşını da, közni de yaşartır, dey Peyğamberimiz. Yürekni incertir, dey bu ziyaretler ve insanğa közyaşını töktürir. Ve ahiretni andırır, ahiretni hatırlatır sizge ziyaretler. Qabir ziyaretleri. Bizler bu şeylerden aslında çoqusı vaqıt iş-küç, vaqtımız az, çoq şeylerni bizler etemiz, elhamdülilâ, yapmağa tırışamız, amma qabir ziyaretlerini azçıq daa sıqlaştırmaq kerekmiz. Ondan da ğayrı, qabir ziyaretlerinde diqqat etilmesi kerek olğan şeyler. Bu bir problema, bir sıqıntı olaraq biz bunı muzakere etmek kerekmiz ve bunı düzeltmek kerekmiz. Şimdi Yasin suresini oquymız bizler. Qabir başında Yasin oqulır. Peyğamberimiz dey, İqra'u ala mevtakum suratu Yasin. Mevtalarıñızğa Yasin oquñız. Biz bunı yapamız. Etemiz de, Bu mezarlıqta bizde bulunğan bazı şeyler onı ayta-ayta, ayta-ayta endi elbette çoq aytıla. Amma bir neticesini biz pek köralmaymız, afsus ki. Şimdi er kes elbette özüne köre bir aqıllı oldı. Din alimi oldı, kimsege bir laf keçirmek mülkün degil. E, yapmañız, eylemeñiz degende, insanlar, ya biz istegenimizi yaparmız, siz bizge qarışmañız, dep aytalar. O mezarlıqta, o mezar başında bizim qoyğanımız baştaşlarnı. Baştaşlar, eki mezarlıq bar yan-yana, çoqusı vaqıt öyle ola, bir hristian tarafı bar, bir de musulmanlarnıñ tarafı bar. O yerde qoyulğan baştaşlar episi aynı. Bir keçip öyle baqsañ, o yapılğan süretler, işte fotografiyalar bizim dinimizge uymağan, ters kelgen şeylerdir. Yani Peyğamber Efendimiz bunı yasaqlay. Peyğamber Efendimiz bunı yasaqlay. Yani bizler o qabirde yatqan mevtanı melek şefaatinden mahrum qaldıramız. Mahrum qala. Ondan da ğayrı, cansız çiçekler, bunı. kene de ve kene de hatırlatam, çoq aytqandırıq bu mevzuda, amma bu bizim kim olğanımıznı bir kere ortağa qoya. Bizim diniy añlayışımıznı, milliy añlayışımıznı ortağa qoya. Biz kim olğanımıznı unutamız çoqusı vaqıt. Yani cansız çiçekler qoyula mezarğa, bu dinimiz boyunca yañlıştır. Ne dinimizde bar, ne adetimizde bar, evelki zamanlarda yoq edi öyle şeyler. Çünki bizim ecdadımız, bizim baba-dedelerimiz dinine sadıq edi, öz dinini, şükürler olsun, yaşay ediler, kerekli kibi. Bu zemaneviy adetler kirdi, kirdi bizim adetlerimizge ve biz onı farqında bile olmadan yapa beremiz. Birisi yoldan keçecek, o adam tanıycaq eken, onıñ yanında toqtacaq eken, bir dua oquycaq eken, O masallar insanların uydurğan masallarıdır. E, Peyğamber Efendimiz yasaq etti. Sen o masalnı uydurıp, dinge bir qılıf mı uydurasıñ? Yañlış. Öyle bir şey olamaz. İşte, canlı olğan terekler, çiçekler, eger oturtılsa, u yerde össe, küçük otlar, O güzeldir. O, mevtağa faydası bardır. Mevtağa faydası bardır, çünki er canlı şey, yerniñ ve kökniñ arasında olğan her canlı şey Allahnı añar. Lâ ilâhe illallah der. Allahu Teala dey, yerniñ ve kökniñ arasında bütün mahlüqatlar Allahnı añarlar, Amma sizler, dey, olarıñ o anuvlarını añlamazsıñız. Siz eşitmezsiñiz, bilmezsiñiz, añlamazsıñız. Amma her canlı şey Allahnı añar. Onıñ içün qabırıñ başında canlı çiçek olsa başqa, bir terek olsa başqa. O güzeldir. Amma böyle süretler qoyıp, ondan soñ cansız çiçekler, o başqa milletke uymaq ola ve temelden em dinimizni, em milletimizniñ o şuurını ayaqlar astına bizler alamız öz ellerimiznen. Ondan soñ bizler musulmanmız, bizler işte mına yolğa çıqıp bir şeyler bekleymiz. Olmaz. Bir ziyaret etkenimizde qabirlerni şuña diqqat etmek kerekmiz. Mezarlarnıñ üstüne basıp keçmege olmay. Mezarnıñ başında oturmağa da olmay. Yani başında degenim mezarıñ üstünde. Yani bizde böyle çiçeklilik, çiçeklik yapıla, tsvetoçnik deymiz işte. Onıñ başında bile oturmaq, oña oturmaq olmay. Peyğamberimiz ne dey? Muhammed aleyhissalâtu vesselâm, Bir biriñizniñ urbası yansa, Ve o yanğan urbanıñ ateşi siziñ teniñizge yapışsa, ne qadar acır, ne qadar ağırır, doğrumı? Mezar başına, başına, yani mezarnıñ üstüne oturmaq, yani bu ateşin yaq, siziñ vucudıñızı, teniñizi yaqması daa hayırlıdır, dey. O qadar yaramay bir şeydir. Yani, bu şeylerni bizler bilmek kerekmiz, buña diqqat etmek kerekmiz. Bir mezarlıqqa bizler kirgenimizde selâm bermek kerekmiz. Bizler musulmanmız ve selâmnı yayamız. Allahu Teala Quranda dey, selâmnı yayıñız. Selâmü aleyküm. Bizler bir-birimiznen körüşkenimizde tanıymızmı, tanımaymızmı? Ferqi yoq, selâm, Allah'ın selâmıdır. Bizler bir-birimize selâm vermek kerekmiz. Allah'ın selâmı demek ne demek? Allah'ın bereketi, Allah'ın mağfireti, selâmeti siziñ üzeriñizde olsun. Biz bir-birimizge bunı tavsiye etemiz, isteymiz. Bundan daa yahşı bir şey barmı? İnsanlar ondan da mahrum, bir-birinen laf etmez, men o adamnı tanımağanım içün onnen selâmlaşmam, dey. Öyle bir adet edinmegen, öyle bir terbiye belki körmegen, bilmeyim. Amma insanlar bir-birinen pek selâmlaşmay qaldılar. Qabristanğa kirgenimizde, Peyğamberimiz bizge ögrete, Kirgeniñizde selâm verip kiriñiz. Esselâmu aleykum, ya dara qavmil mu'minin. Ve inşa Allah ve inna inşa Allahu bikum lahiqun. Bizler siz, yani yaqında sizlernen körüşecekmiz. Selâm olsun sizge, ey, qabır ehli, qabirde yatqanlar, sizge selâm olsun. Onı eşitirler mevtalar. Çünki ne, qaydan bilemiz biz bunı? Peyğamberimiz dey, mevta taşılğanı, taşınğanı vaqıt, o, onı taşığan adamlarnıñ adımlarını bile eşite mevta. Onı aytqan Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Mevta eşitir. Elbette, bizler, bizler cenazege barğanımızda, şuña da diqqat etmek kerekmiz, cenaze ve qabir ziyaretinde aslında bir-birine yaqın mevzular. Bizler daa çoq ölümni hatırlamaq kerekmiz. Daa ağır başlı olmaq kerekmiz. Başqa türlü özümizni alıp barmaq kerekmiz. E, insanlar keleler, elbette bizler körüşemiz ne vaqıt? Ya cenazede, ya da bir ayda-yılda bir kere dua olsa, biz bir-birimizge ziyaret etemiz, baramız. Afsus ki, amma bu bu şekilge keldi. Ziyaretler pek müimdir. Ziyaretler insannıñ ömrüni bereketlendirir. Bereketlendirir, bereket kelir. Hastanı ziyaret etesiñ, soy-sopunı ziyaret etesiñ, mevtalarnı ziyaret etesiñ. O yerde eki taraflı fayda bar. Sen ziyaret etkeniñ vaqıt qabristannı, meselâ, o yerde yatqan adamğa dua etesiñ. Yani Allahqa dua etesiñ ki, o, onıñ günahları bağışlansın, o manada. Yani bir biz qomşumızğa kirgenimizde, ziyaret etkenimizde, bir filcan qave bizge qoyğanda, biz o qaveniñ hatırı içün dua etemiz. O ev saibine dua etemiz. Allah bereketini.